Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya wal mursalin. Sayyidina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. La hawla la quwwata illa billahil aliyyil azim. Amma ba'd. Qala Allah ta'ala fi kitabihil karim wa huwa astaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin arduhas samawati wal ard u'iddat lil muttaqin alladzina yunfiquna fis sarra'i wad dharra wal kadhimina al ghaidha wal 'afina 'anil nas wallahu yuhibbul muhsinin. Sadaqallahul azim. Para jamaah ingkang dipun mulyakaken dening Allah, alhamdulillah nikmat Allah tetep kacurahaken dumateng kita sedaya, terutama enjang menika kita dipun kersakaken saged sesarengan memasuki hari yang ke-16 di dalam perjalanan ibadah kita dalam bulan Ramadan ini. Semoga kita diberi kesempatan untuk bisa menyempurnakan ibadah kita pada bulan Ramadan ini dan ibadah kita diterima serta manfaat untuk kehidupan masyarakat kita. Amin ya rabbal alamin. Para jamaah ingkang kula hormati, tema enjang menika menggabungkan antara iman, Islam dan ihsan di dalam kehidupan kita. Nek kula memberikan ceramah lebih banyak contohnya pada masalah ibadah. Penggabungan niki sering kula contohaken di dalam masalah ibadah. Tapi sakmenika badhe kula jelasaken tentang bagaimana penerapan iman, Islam dan ihsan di dalam kehidupan bermasyarakat. Para jamaah yang dimuliakan oleh Allah, satu ketika Rasulullah niku dipun puruki dening seorang yang sangat ganteng, pakaiane serba putih, yang akhirnya niku dijelasaken dening Kanjeng Rasul bahwa itu adalah malaikat Jibril. Sing piyambake takon dumateng Kanjeng Nabi tentang tiga hal. Mal Islam, ya, mal iman, wa mal ihsan. Pertama pertanyaannya tentang apa sing diarani iman. Kanjeng Nabi jawabe as-sailu a'lamu minal mas'ul. Jadi orang yang bertanya itu lebih tahu dari yang ditanya. Niki enten wong takon, jawabane sing takon niku luwih pinter ngoten. Tetap piyambake bertanya apa iman itu. Maka Nabi menjawab dengan jawaban sing kita kenal kelawan rukun iman. Antuk minabillah wa malaikatihi wa kutubihi ya, wa rusulihi sampai wa bil qadri khairihi wa syarrihi minallah.
Kemudian ditanya lagi tentang Islam. Mal Islam? Antasyhada alla ilaha illallah wa anna Muhammadar Rasulullah wa an tuqimas shalah wa tu'tiyaz zakah wa tasumur Ramadan wa tuhijjal baita in istata'ta ilaihi sabila. Kemudian selanjutnya ditanya mal ihsan. Apa yang dikatakan ihsan itu? Ihsan adalah anta'budallaha ka'annaka tarah fa illam takun tarahu fa innahu yarak. Para jamaah ingkang kula hormati, 3 pertanyaan sing akhire Kanjeng Rasul niku njelasaken itu adalah malaikat Jibril. Ditanyakan di dalam sebuah pertanyaan yang menyeluruh bersama-sama. Niku saged kita maknai bahwa 3 hal itu harus kita gabungkan di dalam setiap kita beraktivitas. Nek sholat ya digabungno 3 hal itu. Nek kita poso nggih digabungno 3 hal itu. Kalau kita bekerja di tengah-tengah masyarakat ya kudu kita gabungno 3 hal itu. Jadi tidak boleh dipilah-pilah. Yang penting tandang gawe, tapi tidak ada dasar iman, tidak betul. Jadi di dalam Islam itu mengajarkan 3 hal yang harus digabungkan bersama-sama. Para jamaah ingkang kula hormati, 3 hal niki cocok karo ciptaane Gusti Allah ten tubuh manusia. Menungso niku terdiri dari 3 unsur. Ada unsur fisik, jasmani, sing ketok kasar niki. Kemudian ada unsur rohani, yaitu hati yang ada pada diri seseorang. Kemudian yang ketiga adalah unsur hati nurani, yaitu mata hati, unsur yang paling dalam. Supaya wong niku dadi bagus, maka 3 hal ini, 3 ajaran itu harus dihiaskan di dalam 3 hal, 3 potensi yang ada pada diri kita. Islam dihiaskan pada fisik kita. Kemudian iman dihiaskan pada rohani kita. Ihsan itu dihiaskan pada hati nurani kita. Karena manusia akan terdiri dari 3 unsur, jasmani, rohani, dan hati nurani. Semua itu dihiasi dengan ajaran Islam. Nah, ketiga-tiganya ketika kita berbuat itu kudu dibarengno. Ya, fisike secara Islam, secara syariat. Kemudian nurah hati rohanine niku sesuai dengan iman. Nek dalam ilmu tasawuf disebut kelawan thariqah. Nek sing ketiga yakni hati nurani ihsan itu harus dihiasi dengan al-haqiqah. Itu versine ulama besar ahli tasawuf Ibnu atau Ilah Al-Askandari. Para jamaah ingkang kula hormati, ya napa nerapaken niki di dalam kehidupan. Kalau di dalam ayat-ayat Al-Qur'an niku kan sering nek kita diperintah tandang secara fisik niku diawali kelawan dasar iman. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus siyam. Wong sing padha iman, berarti iman niki diutik dhisik. Kutiba alaikumus siyam. Poso niku penggaweane fisik. Jadi poso sebagai pekerjaan fisik niku dianjurkan bagi orang yang beriman. Jadi iman dhisik baru diperintahno supaya Islam. Ya ayyuhalladzina amanu dakhulu fis-silmi kafah. Wahai orang-orang yang beriman, masuklah ke dalam Islam secara menyeluruh gitu. Nah, di sini berarti orang berbuat lahiriah itu karena tidak harus didasari karena iman. Sebab ana wong berbuat secara lahiriah tapi dasare duduk krana iman. Akeh kan wong sing berbuat baik tapi ora
landasane iman marang Gusti Allah. Tapi ya berbuat baik, karena berbuat baik itu sudah menjadi sebuah budaya. Tapi di dalam Islam memang membudayakan berbuat baik itu perlu. Nah, kalau begitu di dalam Islam orang yang berbuat baik itu harus didasari dengan iman. Jadi lek ana wong poso kok ora nganggo iman, iku ya posone kaya wong sing napa, Pak? Ya kaya wong sing diet mawon. Jadi diet karena tidak ada dasar iman, ya wis mek poso ngoten tok. Tapi lek dasare iman berbeda. Man shoma ramadhana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dzambi wa ma ta'akhkhar. Sapa wonge sing poso wulan Ramadan dasare iman wa ihtisaban dan ikhlas karena Allah, ghufira lahu ma taqaddama min dzambi, dosanya diampuni. Dosa-dosa yang lalu diampuni oleh Allah, bahkan dosa yang akan datang. Jadi lek posone iku nganggo iman, itu buahnya bukan hanya awake tambah kuru gitu. Nek pancene iso kuru ya. Tapi ada pemberian yang lain, yakni ampunan dari Allah gitu. Ampunan dari Allah. Ampunan terhadap dosa yang lalu dan dosa yang akan datang gitu. Karena iman. Wong salat niku dasare kudu iman. Lek wong salat mek sekedar salat karena tidak ada iman. Lah wujud imannya usolli fardul maghribi lillahi taala. Maka dia akan mendapatkan buah dari perbuatan lahiriahnya itu. Akeh wong sing berbuat baik tapi dasare ora iman. Nyumbangi akeh tapi ora krana Gusti Allah, yo akeh gitu. Tapi di dalam Islam kudu digandengno niki. Ya napa? Lek nyumbang krana Allah. Titik. Lah ukuran krana Allah niku ya napa? Ya ora tahu diceritakno, ora tahu diundat-undat gitu. Jadi ya wis apa jare Gusti Allah, pokok aku ndekek iki krana Allah. Titik gitu. Nah itulah dasarnya iman gitu. Nah kalau tidak dasar iman, maka ya banyak orang nyumbang kanggo tsunami di Aceh, teko PBB tadi merupakan gabungan negara-negara umpamane. Dia tidak dasarnya iman, ya pokok nyumbang ngoten mawon. Ya, mbok kepentingan iki supaya pemerintah Indonesia iki menyerahkan atau dalam pengertian yang lain, dalam kalimat yang lain, dia mengikuti jejak dari Amerika sing sebagai negara super power, gak oleh katik menentang rono karo bantuan niki. Berarti kalau begitu ini beramal tidak karena dasar ikhlas marang Gusti Allah. Poso nggih ngoten. Nah, kalau kita berbuat ke dalam kehidupan, ya kita ini harus wallahu yuhibbul muhsinin. Allah itu lebih suka kepada orang-orang yang berbuat yang lebih baik. Muhsin itu dari kata ahsana yuhsinu ihsanan fahuwa muhsinun. Jadi kalau kita ini bicara muhsin itu bukan hanya baik, tapi yang terbaik gitu, Pak. Jadi kalau kita berbuat baik itu wis apik. Tapi dalam Islam kita ini dituntut yang lebih baik. Jadi amale poso dasare iman, posone kudu luwih bagus. Nek kita bekerja di tengah-tengah masyarakat sudah bagus, dasare kudu iman. Bismillah, amantu billah, tawakkaltu 'alallah, la haula wala quwata illa billahil aliyyil azim. Begitu kita medal saking griya ngucapaken niku, niki mau bekerja dengan baik. Cuma lek nyambut gawe kudu nyambut gawe sing bagus, bahkan nyambut gawe sing luwih bagus, bukan hanya sekedar bagus. Makanya kula sering nyontohaken secara sederhana dalam kehidupan masyarakat niki. Lek kita niki kepingin numpak becak nggih. Teko Masjid Jamek nang Tanjung pinten Pak? Ongkose ten Tanjung.
kali 2.000 Pak, soalnya enten munggahi. Sing umum niku mesti kita ngenyang. Ya apa ya lek 10.000. Ngoten. Niku sing umum, Pak. Sing umum nek kula jenengan niki nggih ngoten niku makome lek 20.000 dinyang 10.000 gitu. Dan tidak ada orang mau ngenyang ya apa lek 50.000. Ngoten. Enten apa mboten ngenyang 50.000? Mboten enten. Ngoten. Nah, kalau ada orang dia menawarkan 20.000, begitu dia naik langsung ya wis monggo Pak. Teko ngene dikai 50.000, itu lebih baik, Pak. Kula eling ngoten niku Yai Makhrus Ali niku. Piyambake nek wekdal tasih gesang niku piyambake metu teko pondok becak nanggone terminal soalnya piyambake badhe datang Surabaya sebagai pengurus wilayah NU. Piyambake niku becak iki umume 5.000. Tapi lek ngekei tukang becak niku mesti 50.000. Ngoten. Iku zaman semanten. Ini kan sesuatu berbuat yang lebih baik. Tidak hanya berbuat baik gitu. Tapi berbuat yang lebih baik. Nah, kalau kita tidak bisa begitu, minimal kalau kita ini telah ditolong, dibantu oleh orang lain, kalimat yang mesti muncul pada diri kita adalah ucapan terima kasih. Jadi numpak mikrolet, bayar, mari ngono, lek ono sisae pun sampean pek matur suwun Pak. Sing matur suwun dudu supire, tapi kula sing numpak niki. Niku luwih bagus gitu. Jadi bukan kemudian wis 2.500 diterno sampai nggone dengan selamat duit diuncalno tok. Nah, ini perilaku yang tidak bagus gitu. Nah, perilaku yang tidak bagus. Perilaku yang bagus itu bagaimana kita berbuat pada orang lain, dia tidak hanya senang, tapi sangat senang. Cuma pancen nggih abot. Jadi abot. Jadi orang berbuat yang ahsan, yang lebih baik, niku pancen nggih abot. Wong salat dikongkon khusyuk. Nggih. Lho wong salat gak khusyuk, wong teko tok nang masjid iku lho wis apik. Tapi dia dituntut untuk bisa khusyuk di dalam sholat. Itu kan ya sesuatu yang abot. Apa mana khusyuk mulai takbir sampai salam. Full khusyuk. Yo angel. Makanya dalam pandangan syariat, sapa wong sing sholat kemudian titik tok khusyuk, niku wis sah ibadahe. Apa mana lek dibarengi karo sholat berjamaah, nek ana salah siji sing khusyuk, liyane dia dianggap khusyuk. Makanya sholat berjamaah itu penting gitu. Sholat berjamaah itu penting karena apa? Ya di situ. Nek sholat ijen gak khusyuk gak sah. Tapi nek sholat berjamaah siji tok khusyuk liyane direken khusyuk. Makanya kan satu ketika Sayyidina Umar maring ngimami subuh niku madhep dumateng jamaah ndeloki sapa jamaah sing ora teko. Kemudian piyambake nyumerapi enten seorang sahabat jenenge Kasama, seorang pemuda jenenge Kasama, biasa jamaah kok ora jamaah. Nah, kemudian dia turun dari masjid menuju pasar, di tengah jalan ketemu ibu Kasama. Bu, pundi Kasama? Kok wau mboten jamaah subuh. Piyambake niki sewengi salat. Lah saniki niki ngantuk. Ngoten. Dari Sayyidina Umar, saya lebih suka sholat berjamaah subuh daripada sholat semalam suntuk. Makanya waktu malam Lailatul Qadar sing jamaah wakeh barang subuh kan wongi. Nah, ini padahal penting sholat jamaah subuh niki, tapi lek ditambahi karo sholat malam gak apa-apa, tapi jamaah subuhnya ora oleh kari gitu loh. Lah ini ndak, jamaah subuh ditinggal, malah ketemu duha tapi sewengi salat. Niku cara berpikire niku keliru gitu. Para jamaah ingkang kula hormati, nah, jadi 3 hal itu harus terhiasi pada diri kita. Kita harus berbuat yang terbaik. Bukan hanya yang baik. Nek yang baik niku biasa. Karena Kanjeng Nabi ngendika innama bu'istu li utammima makarimal akhlak. Saya diutus untuk menyempurnakan akhlak yang baik.
Jadi bukan akhlak yang baik saja, tapi disempurnakan. Jadi kalau begitu, akhlak yang baik itu kan sudah ada di tengah masyarakat. Nah, Islam mengajarkan supaya luwih bagus, gitu. Luwih bagus, akhlaknya luwih bagus. Jadi paling tidak kita ini mewujudkan, membudayakan tradisi terima kasih, matur suwun. Tradisi itu penting, gitu. Setiap kita mendapatkan sesuatu, terima kasih Pak. Ada orang apa saja pada diri kita, terima kasih. Bahkan ono uang ngilokno kita tetap mengucapkan terima kasih. Biasanya kula jenengan mengucapkan itu kan ketika ada orang itu berbuat baik. Tapi ini berbuat jelek kepada kita. Kita bisa berterima kasih. Kayak tradisi ini wong barat niku, lek ono wong mlaku santai, terus ono wong mlaku cepet. Nabrak nang sing santai niki, sing njaluk sepuro niku sing ditabrak. Coba kalau kita yang ditabrak, kira-kira ya napa, Pak? Ya. Jadi lek umpama kita sing ditabrak, wong enak-enak gak salah gak apa kok ditabrak. Mesti mesu-mesu, Pak. Lah niki mboten. Dia menyatakan permintaan maaf karena mengganggu kesibukan Anda. Jadi ditabrak niki lho, Pak. Sing njaluk sepuro. Lah lek kula jenengan ditabrak kira-kira ya. Lah niki kudu kita harus, walaupun orang barat itu tidak Islam, kalau dia punya tradisi yang seperti itu dan baik, ya kudu dicoba. Iku lho yang dikatakan terbaik. Nek padha apike matur suwun nggih biasa, tapi lek iki perbuatan elek yang nyampai pada kita masih sempat menyampaikan terima kasih, itu kan sesuatu yang luar biasa. Makanya lek ana wong ngrasani kita mboten usah ngoring-ngoring. Alhamdulillah dicontohaken wonten hadis niku nggih, nek kita niki dirasani wong, ganjarane wong niku pindah ten kita. Ngoten. Makanya itu ucapan terima kasih tetap kita berikan. Gitu. Nah, inilah kehidupan kita bermasyarakat yang akhirnya apa? Dihiasi dengan sesuatu yang indah itu. Ya. Jadi niki materi 30 menit sampun cekap, mbok pilih mangke enten pertanyaan monggo. Ya. Hadirin jamaah salat subuh atau peserta kuliah subuh yang ingin bertanya, monggo kami berikan kesempatan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yai, kebetulan saya itu langganan telat, tapi saya tadi naik becak, becaknya nggak datang. Terus kebetulan ada sepeda motor, saya bayar sesuai becak 8.000 sampai di masjid. Apakah ini saya ini dicintai Allah atau Rasul? Matur nuwun. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Monggo. Nggih, sebentar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kula badhe tanglejahi tentang yang ditabrak itu, bagaimana caranya mengerjakan itu, solusinya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mengerjakan? No? Ditabrak itu loh. Oh, ya. Tentang itu pelaksanaannya dan kerjanya bagaimana. Saya ingin tahu, kan orang yang sudah jelek kepada kita, tetap kita berbuat baik. Ini sangat sulit katanya. Bagi saya itu kayak kesulitan gitu loh, Yai. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Insyaallah. Monggo. Satu lagi. Nggih, monggo Bapak. Matur nuwun. Ngaten Yai, wonten kalih ingkang badhe kula tanglaken pindah masalah kelebihan kalau Yai. Contonipun misalipun kula badhe naik becak utawi badhe ngersakaken jasanipun tiyang menika. Tapi piyambakipun menika
ngregani. Kata saya misalnya pun layaknya itu 10.000, tapi mereka mengatakan 50.000. Ya. Mau ndak ngenyang itu gimana? Mau ngenyang itu gimana? Itu yang pertama ya. Yang kedua, kalau mau ya ngendika bilih tiyangipun dipun raosi menika dosanipun ingkang dipun raosi menika kirang napa ingkang raosi pahalanipun dhateng tiyang ingkang dipun raosi. Napa bedanipun kalian mendoakan tiyang menika kalian ngerasani tiyang menika? Matur nuwun Kyai. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. 3 dulu. Nggih. Pertanyaannya bagus sekali ya, karena langsung menyentuh di dalam kehidupan kita sehari-hari ya. Para jamaah ingkang kula hormati, jadi prinsip umum di dalam Islam, karena Islam itu kan punya prinsip, punya ajaran yang akhirnya ditarik menjadi sebuah prinsip umum, Pak. Jadi prinsip umum itu seperti begini. Kalau ada dalam ayat Al-Quran itu walaqad karramna bani Adam, kami Allah benar-benar memuliakan anak Adam. Jadi kalau begitu prinsip umumnya adalah kita ini harus memuliakan anak Adam. Ini prinsip umum. Ya, jadi kalau begitu ya, walaupun anak Adam itu sudah meninggal dunia, ya tetap kudu dimulyakno. Lah sing dimulyakno apa ya wong Islam tok? Enggak, kabeh dimulyakno. Niku prinsip umum. Sehingga masih kuburane wong liyane Islam gak oleh mara dilangkai ora Islam. Karena prinsip umum tadi gitu. Nah, demikian pula di dalam kehidupan kita harus mewujudkan prinsip umum itu. Kita harus memberikan yang terbaik kepada orang lain. Walaupun dia berbuat jelek, tapi kita harus bisa memberikan yang terbaik walaupun abot gitu. Walaupun abot, bendi ketika abot wong numpak becak biasa 10.000 kok dikei 50.000. Abot napa mboten nggih abot. Tapi nek ana wong terus dhek gegeran karo wong ada masalah gitu. Tapi dia tidak ingin memberikan yang terbaik, jadine ya napa, Pak? Ditambah gegeran toh. Kita tambah gegeran. Jadi Islam itu kan agama damai. Artinya damai. Ya bagaimanapun kita harus bisa memberikan kedamaian pada masyarakat. Walaupun menurut hati kita tidak abot ini mewujudkan kedamaian. Kula eling Pak Yusuf Kalla niku menjadi mediator antara orang Kristen dan orang Islam sing gegeran ndek poso, Pak. Karepe geger terus itu. Wis pokoke ngebom rono, ngebom rene. Akhirnya Pak Yusuf Kalla pada saat niku ya napa? Kalau memang sampean tidak mau damai, besok tentara dari Jakarta saya suruh kirim senjata pada orang Islam dan kirim senjata pada orang Kristen. Pokoknya njaluke piro? Lek 1000 senjata, tak kei 1000 senjata, kene dikei 1000 senjata. Akhirnya begitu diomongi ngoten, wedi dhewe, Pak. Wedi dhewe gitu. Jadi harus ada model mediator yang seperti itu di tengah-tengah masyarakat kita. Nah, kalau begitu kan agama Islam ini agama yang mengajarkan kedamaian. Nah, bagaimana kita bisa memberikan kedamaian pada masyarakat? Ini kan ya pancen Islam mboten cukup to. Kula beragama Islam. Tapi kemudian tidak bisa mewujudkan kedamaian di masyarakat. Yang ndak ono artine to bolak-balik awe salam tapi gegeran tok. Nah, jadi prinsip ini bahwa agama Islam agama yang mengajarkan kedamaian, maka kita sebagai orang Islam harus bisa mewujudkan kedamaian di masyarakat walaupun di jerone ati nafsu niki gak cocok, tapi ajarannya kaya ngono, iku kudu diwujudno, Pak. Ya, jadi ajarannya seperti itu gitu loh. Lah karepe nafsu ya gak gelem, aku dirugikan kok. Ya apa ya.
ditempuh ya apa carane supaya bali gitu. Makanya lek saniki niki lek ana wong dirugikan, kelangan wedhus, sampean urus niku sampean kelangan sapi ta. Ngerti gak karepe niki? Sampean lek kelangan sapi, sampean urus, sampean kok malah kelangan sapi loro gitu loh Pak. Sapi loro ngurusi sepeda motor ilang, mari ngono diurus. Sampean rugi waktu, rugi apa, tambah kelangan sepeda motor gitu. Bahkan lebih dari itu gitu. Lah cuma itu kan urusan-urusan yang nilai sederhana, lek kelangan ya digoleki. Tapi lek dilihat dari sisi hakikat kelangan, ya wis apa jare Gusti Allah wong ku pancene dijobo kok karo Gusti Allah gitu. Lho, lek kaya ngoten sampean gak goleki dijarno ae, ya mari ngono golek maneh sampean. Iku luwih penak gitu. Diurusi kok sampean gawe nang pengadilan mari ngono sampai 10 tahun gak mari. Mahkamah Agung mengalahkan sampean dinyatakan kalah padahal ngurusi rono wis entek dhuwit piro niku. Lho lek diijir donyane ngurus sing diurus niku karo biayae ngurus akehan biayae ngurus. Ini artinya apa? Jadi masyarakat kita ini memang ada masyarakat yang melakukan sesuatu yang biasa, tapi ada yang luar biasa. Maka lek ono biyen Malang niku pasare kobong mbok diobong niku kan ana sing mara langsung mati, ana sing susah semaput, ana sing guyang-guyu tok. Barang sing guyang-guyu ditakoni napa sampean kok guyang-guyu? Lah badhe dinapaken wong kuthae Gusti Allah. Ya wis babak ngono, mari ngono golek maneh tinimbangane kobong niku geni iku mlebu di atiku, ngoten lho Pak. Lek mlebu di atiku kula mati pisan, donyane entek. Awake entek, ngoten lho. Ini berpikirnya. Ya. Nah, semakin oke karena kita ini ingin berbuat yang terbaik. Yo abot, Pak. Mungkin sampean takon, padahal sampean tahu nglakoni lek kadang-kadang ngoten sih tahu. Ngoten. Tapi kadang-kadang lek terus menerus juga kuat. Lek umpamane numpak becak 10.000 dibayar 20.000, lah duwene 10.000 yo diijoli. Sing 10.000 niku Pak matur suwun nggih jenengan ngeteraken kula sampai ngen tujuan kula dengan selamat. Jadi kalimat matur suwun niku lho, iku wis luwih gedhe tinimbangane 10.000 gitu lho. Karena apa? Di dalam Islam itu ada pilihan gitu lho, ada pilihan. Pilihannya napa? Kanjeng Nabi niku ngendika man shalla sholatas subhi ma'al jamaati tsumma qa'ada bi dzikrillah hatta tatlu as-syams. Tsumma shalla rak'ataini faka'annama hajatan tamatan au umratan wahidatan. Sapa wonge sing salat subuh berjamaah kemudian duduk berzikir sampai matahari terbit. Saniki matahari terbitnya jam pinten, Pak? Jam 6 kurang 10 menit, kurang luwih niku. Kemudian salat 2 rakaat ganjarane padha karo lunga kaji. Dadi lek sampean gak iso lunga kaji wis niku mawon. Ngoten. Lha wong gak iso ati dikapakno mosok gak ono alternatif. Lah lek Pak Gufron kepengin lunga kaji maneh sampean pun boleh Pak Gufron mari subuh. Lungguh ae engko diterusno. Nggih. Salat duha 2 rakaat umpama utawa 4 rakaat utawa 8 rakaat ganjarane padha karo lunga kaji. Cuma abot. Abot napa mboten ya kaya abote lunga kaji ngoten. Kaya abote lunga kaji mbayare 31 juta. Tapi uga rampene sing akeh durung oleh-oleh, durung napa lek akeh wae ngoten. Bagi duwe sing pas-pasan ya abot. Dak ijole sampean sembayang subuh bersama wis bapak lah masjid ditutup, aku gak tangi-tangi teko wiridan sampai matahari terbit. Padha karo lunga kaji gitu. Para jamaah ingkang kula hormati lan niki prinsip umum. Jadi jawabane jenengan sedaya sing semerap ngoten lho. Kula mboten saged nglakoni ngoten niku. Lah carilah alternatif. Jadi ya umpamane ana wong ganggu kita, karepe ati kan gak kepingin kita niki diganggu. Tapi wong ganggu mesti ana. Apa iso kita niki sabar? Gitu. Loh, innallaha ma'as-sabirin. Gusti Allah itu beserta orang yang sabar. Lek kita niki kereng, Gusti Allah gak bareng kita, Pak. Ngoten lho, sampean didoi karo Gusti Allah. Lek sampean niki sabar, niku cedheki karo Gusti Allah. Cuma wong sabar niku
ya ana sing sabar temenan as-sabur nggih, enten sing mutasabirin terpaksa sabar. Wong loro niku terpaksa sabar, Pak. Nggih. Dene ana wong loro gak terpaksa sabar. Buktine napa? Loro titik lho jarene loro kabeh. Niku kan berarti terpaksa sabar. Iki contoh sing konkret gitu. Tapi ndak ana wong lara mara sabar, mara kita ngomong sabar wae gitu. Oh iki jenenge wong ngomong ora cocok karo kahanan. Endi ana wong lara sabar, iku wong terpaksa sabar. Dadi dongane ya muga-muga ndang waras. Lho ngoten, Pak. Para jamaah ingkang kula hormati, kula tidak jelaskan satu persatu, tapi itu prinsip umum. Jawabane wis ana dhewe. Ngoten. Cukup. Assalamualaikum Pak Yai. Saya mau tanya tentang yang disebut orang yang insan kamil itu orang yang bagaimana Pak Yai? Insan kamil secara lugatan adalah diterjemahkan dengan manusia yang sempurna gitu. Sapa menungso sing sempurna niku, nah contone nggih menika Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itu manusia sempurna. Ya, jadi kalau kita ingin membaca sapa ya menungso sempurna, Nabi Muhammad tok. Nek kula jenengan itu menuju sempurna. Gitu. Jadi menuju sempurna, belum sempurna. Menuju sempurna niku wis bagus, gitu, Pak. Menuju sempurna itu sudah bagus daripada ora karep dadi wong sing sempurna, gitu. Jadi padha karo niki lho, le ana wong sadurunge poso, iku selalu takon wonten kula, "Bak kapan poso niki? Tanggal pinten?" Ngoten. Lho barang wayahe poso iku ora poso. Tapi kalau pikir-pikir nggih apik sik gelem takon kapan poso, timbangane blas ora takon kapan poso. Niku luwih apik apa? Masih takon poso, kapan waktune poso tapi ora poso. Ngoten. Timbangane ora takon blas wis gak ngreken mbuh poso mbuh enggak, pokoke gak ngreken. Lah iki luwih bagus, Pak. Ngoten. Tinimbangane ora, soalnya napa wong niku enten tingkatane. Jadi Kanjeng Nabi ngendika kun aliman au muta'alliman au mustami'an au muhibban wala takun khamisan fatahlak. Kalau dalam kaitan kalian ilmu, jadilah engkau orang yang alim. Kalau tidak, jadilah muta'alim. Jadi muta'alim niku wong sing ngrungokno wong ngaji, nggih, ya nyateti apa sing di sampai no niku muta'alim. Au mustami'an utawa mustami, wong sing bondone kuping tok. Ngoten. Jadi bondone kuping. Dadi ya apik ngoten lho. Tapi engko ndek omah ditakoni, apa isine ngaji ku? Embuh lali aku. Lah sing nomor 4 niku muhibban utawa wong sing seneng karo ngaji. Ya ana wong gak tau poso, tapi lek maghrib niku kirim sego 100 bungkus, Pak. Iku berarti yang seneng karo wong poso, Pak. Tapi dhek ora poso. Apik napa mboten? Ya si apik ngoten lho, timbangane sing gak ngekeki blas, apa maneh kate ngilokno la apa poso barang. Lho niki sih ana tingkatane. Nggih. Dadi muhibban niku wong sing seneng lek ndek majelis ngeten iki ya wong seneng ngaji tapi biasae nemplek cagak mari ngono ngantuk. Lah iku golongan sing ngoten iki. Lah jangan termasuk golongan sing nomor 5. Lah nomor 5 iku ya ora nomor 1, ya ora nomor 2, ya ora nomor 3, ya ora nomor 4. Jadi rusak, gak blas itu. Nah, untuk menjadi sempurna ya seperti itu, ana tingkatane. Ana sing sembahyang pokoke sembahyang gitu. Tapi ada sembahyang iku sampai tingkatane iku iso ngrasakno nikmati sembahyang sampai karena hatinya itu sadar dia menjadi rusak, fana'ubillah, hancur dalam kekuasaan Allah yang sangat besar. Ada. Makanya Kanjeng Nabi niku ngendika waju'ilat qurratu aini fis shalah. Salat itu sebagai media penenang hati. Ini Kanjeng Nabi ngendika, berarti kan tingkatane wong salat iku macam
macam. Menuju sempurna ya mulai dari tingkatane dasar sampai menjadi sempurna. Nah, kalau kita ini mau jadi orang yang terbaik, yang sempurna, ya lek numpak becak ongkos 10.000 dikai 50.000, ngoten lho Pak. Lho lek kula jenengan iso, tapi kan gak terusan Pak. Gitu lho, lek terusan ya didelok kantonge kan ngoten. Tapi kan kita harus punya cita-cita seperti itu gitu. Sehingga dengan begitu kita menjadi orang yang terbaik. Gak boleh kemudian sing rendah ini tetap tidak punya nilai. Tidak, ini punya nilai. Tapi ada yang lebih tinggi, sing tamaman, sing sempurna oleh cara penilaian itu mumtaz. Jadi tingkat sing paling tinggi ya cum laude, summa cum laude. Para jamaah ingkang kula hormati, kula kinten niku ingkang saged kula aturaken, mugi-mugi kedik niki saged nambahi wawasan kita sedaya. Lan sing penting kita eling-eling bahwa manusia orang Islam harus berusaha menjadi orang yang sempurna. Ala hadhihi niyah al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ighfir lana dhunubana wa kaffir 'anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar. Allahumma rabbana zidna ilma wa wasi' lana fi arzaqina وبارك لنا فيما رزقتنا وجعلنا محبوبا في قلوب عبادك وعزيزا في عيونهم وجعلنا وجيها في الدنيا وفي الآخرة ومن المقربين يا كثير النوال يا حسن الفعال يا قائما بلا زوال يا مبدئا بلا مثال فلك الحمد والمن والشرف على كل حال. اللهم يا محول الأحوال حول أحوالنا إلى أحسن الحال يا والي يا متعالي. اللهم انقلنا من الشقاوة إلى السعادة ومن الغفلة إلى العبادة ومن الخوف إلى الأمان ومن الفقر إلى الغنى ومن الجهل إلى العلم ومن إتباع البدع والضلالة إلى إتباع السنة والجماعة. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.